Tere, hea kinnisvarahuviline ning tere tulemast vaatama minu väikest ülevaadet kinnisvaraturust. Kas kinnisvaraturul on buum? Kuhu liiguvad kinnisvarahinnad? Mis on antud hetkel kinnisvaraturu absoluutselt hittoode? Millised on ootamatud tagasilöögid müüjate poolt? Mis toimub üüriturul ja millised on olulised üüriseadustiku muudatused üürile andja ja üürile võtja jaoks? Kinnisvaraturu statistika näitab, et võrreldes eelmise aastaga on hinnad tõusnud 14,8% ning tehingute arv 2,8%. Samal ajal mediaanhind on samuti tõusnud 2200 eurile ruutmeeter. Kinnisvarahinnad lähitulevikus mina usun, et ei lange. Seda põhjusel, et jätkuvalt on meil väga head madalad laenuintressid pankade poolt. Turul on väga palju vaba raha. Nõudlus on oluliselt suurem kui pakkumine ja samuti ilmselt ka sellest kriisist tulenevalt soovitakse panustada siin suurematesse ja kallimatesse elamistesse ja see omakorda kergitab jällegi Eesti kinnisvaraturgu ning ka meie majade ja maade hindu. Jah, minu arvates on tegemist kinnisvaraturul antud hetkel mitte ametliku buumiga. Müügiprotsesside kiirus, hinnataseme tõus ning ostu otsustamine peab käima väga kiiresti. Üleüldiselt valitseb kinnisvaraturul väga müüja turg. See tähendab seda, et kinnisvaraturul pakkumist on oluliselt vähem kui nõudlust, mis omakorda kergitab hindu kohati lausa kolossaalselt. Pigem on täna kinnisvaraturu probleem selles, et ei ole piisavalt head, kallist, kvaliteetset kinnisvara osta. Ostjad on täna valmis investeerima rohkem raha, et saada kvaliteetsemat kinnisvara vastu, millel oleks natukene rohkem eksklusiivsemaid omadusi, kas siis kõrged laed, väga eksklusiivne disain, arhitektuur, üleüldine ümbruskond, keskkond, asukoht, et see kõik on väga oluline ja ütleme, et selle eest ollakse täna nõus maksma. Kinnisvaraturu absoluutne hittoode antud hetkel on kinnistud. Eriti kinnistud, mis on linna lähedased ja välja kujunenud elamupiirkondades, aala Tiskre, Kakumäe, Pirita, Viimsi. Kohati toimub nende kinnistutega lausa 30%-lisi hinna ülepakkumisi. Jätkuvalt on väga nõutud suured süda- ja kesklinna perekorterid, luksuslike omadustega, kõrgete lagedega, rõdud, parkimised, mille puhul siis tegelikult hind ei ole üldse mingi küsimus. Tänasel positiivsel ja aktiivsel kinnisvaraturul on tulnud ette ka tagasilööke müüjate poolt, kus müüjad ei ole nõus oma vara müüma. Ning eriti tuleb seda ette majade sektoris, lükatakse müüke edasi ja seal hulgas ei aksepteerita isegi müügihinnast oluliselt kõrgemaid pakkumisi. Nii et päris palju majatehinguid on jäänud seetõttu tegemata, et omanikud on leidnud, et oma kodus on ikkagi kõige parem. Hea uudis on see, et üüriturg on juba taastumas. Väga kiiresti leiavad üürilise korterid alates 3-4 toast. Veidi pikem on üüril andmisaeg 2-toaliste korteritega. Ning võib-olla antud hetkel kõige keerulisemad on kuni 20 ruutmeetriste korterite üürile andmised, kuna täna saab, ütleme siis, sama raha eest palju suurem elamispinna. Ja kuna ühikuid selles sektoris on hetkel pakkumises üsna palju, siis lihtsalt võtab aega, kuniks mikrokorterite turg jälle taastub. Olen ka tähele pannud, et uus arendustest lähevad kõige kiiremini kaubaks 3- ja 4-toalised korterid. Seda siis nii endal ostmiseks kui ka tulevikus üürile andmiseks. Tulevikus tuleb turule häid, kvaliteetseid, suuremaid perekortereid, millest täna on meil siis väga suur puudus. Selle aasta 14. jaanuarist on toimunud üüriseadustikus muudatused. Ja siit mõned olulisemad, mida tasuks siis tähele panna, kui hakata oma korterit üürile andma. Esimene väga oluline punkt, mille ma välja tooks, on remondi- ja korrashoiukulud. Alates 14. jaanuarist sõlmitud lepingutes on võimalik määrata remondi- ja korrashoiukulu üürniku kanda. See kulu peab olema mõistlik, proportsionaalses ja ette nähtavas ulatuses, ehk et see kulu ei või olla ebaproportsionaalses suhtes üürihinnaga. Teine punkt on erakorraline ülesütlemine. Kui varem oli vajalik 3-kuine järjestikune hilinemine üürimaksete, kommunaalmaksete, kõrvalkulude ja muude teenuste puhul, mis puudutasid korteri üürimist, siis nüüd on see viidud 3 kuult 2 kuule.
Kolmas minu arvates väga oluline punkt on hariliku kulumi eemaldamine peale üüripinnalt lahkumist. Varem oli üürilepingutes klausel, et üürileandja peab arvestama sellega, et korteri üürileandmisel tekib seal loomulik kulum, siis täna on üürileandjal õigus nõuda üürnikult loomuliku kulumi eemaldamist. Kohal lõpetame positiivsete nootidega. Päike käib meil juba kõrgemalt, varsti on käes kevad. Olge positiivsed, tegutsege ning usun, et varsti saame pöörduda oma tavapärase toreda elu juurde tagasi.